Beloma Island, paradise. Alii, ng kuk mla mo ongeim el ureor, ng kuk mla mo temel sel government a ngercheled. Ngak a tia me ngka el rubak Mister Haruo Wilter. Kid a di mo melemolem me aike el di mo saod a last week, me ng kora betok a dosaod, tia el kid a policy me aike el rubak me ng soad el continue aike kid el chad me a. Uaisei. Me a lak kuk mesa ngka el rubak el start er kid. Uaisei. Me a kmal mesulang e ng uakl, e ng kmal ungil di ta sils el mo er a rebek el chad, kuk mo er ngii a techelled el kuk mo er tia el program er kid a government er kid a ngercheled, a kumdasu e ng kmal appropriate time el dolemolem el ngar tia el tekoi le ng kmal mlo chemolt a bebil er a tekoi er a tia el hearing el mla er ngii er a Olbiil el kirel a Ministry er a Justice el mlo er ngii le ng ngar er ngii a incidents el dilubech er a blil a kelebus me ng kede mlo mesaod er ngii. Engdi ikel tekoi el mle tuobed e ng uakl er sel hearing a kmal meklou a belkul kired el kmal mo ungil el orrenges, e mo medengei el uasei ng ngera uchul e ng duubech aika el tekoi, e bai try el mesmechokl aike kid el tekoi. Le ng ngar er ngii a role er a rebek el chad er sel mla er ngii el hearing sel morrenges er ngii. A Olbiil er a Kelulau me ng ngar er ngii a ngerchelel, me te mle meruul er ngii el mla er ngii a oversight hearing el sorir el mo medengei el uasei ngera mle happen, e ngera sebeched el rullii me ng aika el tekoi a mo diak lluut el duubech. Uaisei el incidents er ngike el buik el kmal kekerei el chad el miltemall er a blil a bulis e lose er a klengar er ngii. Sei kid a mo ua ia bla luchul e ng mo er ngii a hearing me a chairman a mle announce er ngii el uaisei. E ngak a mlo orrenges er ngii le ng a chairman er a Senate er a JGA a mle ouchais el melekoi er ngak, a staff er ngii a melekoi er ngak el uasei, chairman a soal a lsekum ng mo er ngii a temem e bo morrenges er sel hearing el mo er ngii, le ng tekoi er a kabelment er kid. E ngak a soak el morrenges er ngii le ng ak mla announce er ngii er tia el program er a kuruul er ngii, ke open er ngii el uasei, chelecha el ta el rak e ng kmal di tia kid el tekoi er a kabelment er a rolel a management er a budget, a rolel a management er aika el obis er a teletelel a ureor, el uasei kid kede oltirakl a klalo el llechul a ureor e ng diak, me a chelitechetul me aike el uchul e ng ngar er ngii a mondai er kid el di dosaod a rechad er a beluu me a obis er a president me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me kede kora mla mo er a point el kora, kede kora mla mo kaititekangel el uasei tiang ngerchelel tang. Me a uchul ak meruul tia el program el mo ngklel a uasei a kabelment a ngercheled. A kumdasu e ng kmal mera el ngercheled el bek el chad, including er kid el chad er a beluu a ta er a uchul e ng ngar er ngii aika el tekoi. Tia kid a uchul me ak melekoi el uaisei e ng ua. Ak di open er tia el uai a introduce er a mo direction er a show er kid me a tia el theme el uasei a kabelment er kid a ngercheled el uasei. A uchul me ng ak uasei kede involve er ngii el bek el chad, a kmal mera er ngii kid el chad er a beluu a uchul a kabelment. Me a uchul e ng ngar er ngii a sengkio er a bek el taem el bo er ngii a kuk beches el omerreder me a lechub e ng beches el government er a every 4 years. A constitution er kid a dirrellii el kmo uaisei el oltirakl er a tekoi er a democracy. Me kid el chad er a beluu a actually ng kid a mechelii tia el government. Sel tetkii a chad, e ng mla mo kirem el oumera el uasei ngka el chad a mo rurt er tia el government el okiu a ikel de expect a rechad er a beluu el uasei ng mo olengeseu er kid. Me ng sel lebo er ngii a chad el bla detetkii, E a uriul er a mlenger er a chelecha el taem e bo dolekoi a telemellel me a ngerang, e ng kired el di kid el dirrek el mo omdasu el uasei kid kede melutk er a mle ungil omelutk, ng kuk mlo ngodech a teletelel, me kede mo medengei a chitechetul me a next time e debong, e kede try e diak de bo de follow aike kid el osisiu el mistake el deriruul. Me ak di nguu el mo er sei kid e merekong e soak el oidii a ulaol el eko er kau me ke ngar er ngii a kerim e ke oker, me ng diak a kerim e merekong ak mo mad a saike el steps el bo dosaod er chelechang. Ng diak a bo, ng mo muchel el omes a steps er kau. O. A kuker er kau el uasei kau ke rirengesii sel hearing el mla er ngii, kau tia el. Dimlak krengesii, ng di kmedengelii a hearing el mo saod er ngii. Oi, tia el se ua el dul uasei ng oversight el hearing. Oversight hearing er a Senate. Me tia kid a kuk evaluation er ngak er ngii. E ak kmal di liluk e kmal di ulerrenges e mla note er ngak el ng betok er ngii a tekoi el di diak el sebechel di mesaod er a chelsel a 1 hour a ta el chad a losaod. Le ikang a accumulation er a problem er a government er a diak el ngka el president er chelechang, ng go way back el mo er a ngike el mle kot el president er a Belau er a denguu a constitutional government e merael el mei. Ika el problem a ngar er ngii. Kumdasu e sel uai a bla el kora kmal answer er a minister er a state, I mean, a government er a Belau, vice president, el minister er a justice, a uai a bla el tekingel sel ua ngiluu el kmal uchul e ng ngar er ngii a problem er sel ministry, a space er a blil a kelebus. E sel tekoi e ng ua ak a diak kungil me ke medengei, ng diak, e ng di se e diak el kolta el ngka el president er chelechang a mo chemau sel problem. Sel tekoi er a space er a blil a kelebus me a condition er ngii a mla ta el tobed er a news er a Belau er a uchelel el uasei ng diak lungil sel basio mekngit er a rolel a right er a rekelebus el mo er a chelsel a uaisei el basio. Ng kekerei e di inadequate a chelsel me aike el klekedellir a rekelebus el lousbech. Me ng diak el beches el problem. E ng di mle ta er a mlo kora meketeket el chaidae er ngii a committee er a Senate me a Vice President me a Attorney General a mlo tmaut er a uai el kora mlo melekoi a committee er a Senate el uasei, ngera sebechiu el rullii el kirel tia el blil a kelebus el lousbech aike el ngar er ngii er kemiu er chelechang me a lechub e ng aike el sebechiu el remuul el er chelecha el immediate el tekoi. Me ng ak mo address er sel omko ngak tir a answer er tia el question. Okay. Me ng le ng kid osiik a answer el mo er a solution er a tekoi. Ng diak, ngak a mla mo cheroid er a di melekoi a problem. Ak mla er sel tekoi er a ngar er a mong, e ng di kmlo el mo realize el uasei a di dolekoi a problem e lak de kuk debo er a solution e ng diak a ngera el meruul el mei el mei el. Me tia kid a kuk kumdasu er ngii, ng kirel mekedmokl me a lechub e ng missing er a government er Belau er chelecha el taem a uchul me ng kmal betok a problem er kid. Sel kumes e ng diak a ulterekokl me a lechub e ng kede mla mo kaodengei er ngii el bek el chad el kirel a policy er a orretel a government er Belau. Oi, ng ngar er ngii a constitution er Belau, me kede ousbech er sel kora guideline er kid a doruul a llach me a bek el tekoi. E medengei el mo kid a oureor el kirel a government el ngar er a eungel a democratic system. Uaisei, se kede agree er ngii el uaisei. Chelechang e ng a chelsel sei kid, e ng ngar er ngii a rebetok el chad el ngar er a chelsel tiang. Kid el chad er a beluu, er Belau el rokui, a ulemuchel el uasei ngera me kede mlo er a democracy, kid a kilengei el okiu a referendum. E kede tibil el uasei kede mo ileakl, e soad a democratic type el government, e soad el independent el oltobed er kid er a cherrengelel a Micronesia me a bek el beluu. Me kede ngirellii sei, me kede member er a United Nations er chelechang. E se er a de celebrate er a compact, e te dilu er kid el uasei kom mo ileakl, e di kemiu el omeob er a future er kemiu, e aki meskemiu a udoud me a ngeso er a ikel el ki mo sebecham el meskemiu el kirel a lokiu a tekoi er a Compact of Free Association, e kemiu a merael el mo er a future er kemiu el omekeroul er a government. Sei kid a ua de kilengei er ngii, me ng mla er ngii a cheldecheduch, e kede celebrate er ngii el tekoi er chelechang. Okay? Chelechang e tia kid a kumdasu e ng missing a uchul me ng ngar er ngii a betok el problem er ngii. Omerellel a budget er kid a kmal klou a belkul. Le rokui el programs a mo er a eungel sel budget. E a constitution er kid a se a president a rullii sei kid el budget, e nguu el msa Olbiil er a Kelulau, e ng review er ngii, e kongei er ngii le ng a constitution a se Olbiil er a Kelulau sei kid a di ta el oltobed a udoud el mo er a budget er a president. Uaisei, kede clear er chelechang ngera uchul a kmo el uasei ng kele mla rongesak el melekoi el uasei ng diak lungil omengetmeklel a budget. A kulekoi er ngii el tekoi a sei, a ikel mo er a chelsel a budget a kirel a ter a ikel sorir a rechad er a beluu a lemekedmokl. Le lsekum e ng diak, e ng diak el bo er ngii a ureor el mo er ngii. Me isei le ng ousbech a udoud. E sel hearing el mla er ngii, oversight el hearing el mla er ngii er a elii, diak mla er ngii se a Wednesday. A melekoi el uasei, ng diak a udoud a uchul me ng diak ki moruul aika el tekoi. Me a leko di kuker, omko ngar er a Olbiil a kuker er tir el uasei, le ngera me dimlak mla er a budget er a 2022, 21, 23, el diak er a budget. E tia el tekoi er a blil a kelebus a diak el kiriu el mis er ngii le tia problem er aika el mla mo merek el rak. Me uaisei? Uaisei. E ng di dimlak el er ngii. E ko el mla er ngii a oversight e te kmo el uasei, ng diak a udoud. Me sei kid a diak kudengei el uasei, ngka el Minister er a Justice me a Attorney General, tir a rirellii a budget er tir e ng dimlak. Le ng kirel ngar er ngii a ngerang, ng kirel mla er ngii a budget call er a president el mo er tir el uasei, ngera somiu el bo er a budget el kirel a ministry er kemiu. Sei a kirel meruul. E a lsekum ng dimlak el chang e kelel mlak a sei me a uchul me dimlak el chang. Me a lechub e kelel mla er ngii e di tir el durtik me ng diak el sebecham el accommodate er kemiu le priority er kemiu a ngar er eou er a priority er a president. Le ikei kid el bla kdu er aika el mla mo betok el ngar er a show er aika el mla mo merek el uasei, ng diak a government er a beluulechad, even a government er a Merikel me a lemeteet el beluu me a Siabal me a Sina me a Europe, ngii di el beluu. Ng diak el sebechir el di remuul a rokui el tekoi el ikel sorir a lebo er a budget, le ng diak a enough el udoud el lengai el locha er a one el fiscal year el ruul a ikel rokui el sorir. Me ng ngar er ngii a ikel lomekedong el uasei, te remuul a priority er ngii el uasei ngera kuk mo soiseb er chelecha el fiscal year e ngera mo er a next. Sei kid e ng mo beldukl a tekoi me kede medengei. Sei kid a dimlak, diak el a ter a president me kid. Kid el, sei kid a kuk uasei kid el chad er a beluu. A uchul me ak uasei, me kngeit el metacherbesul a chad er a beluu e merekong e doldechelakl er a government el uasei kemiu a diak mokerang, kemiu a diak mokerang. A uchul a kmo tiang a recheled el bek el chad me ng kired el mo cheldecheduch. El a bla kulekoi er ngii e ng ua el uasei kede mla accomplish er ngii er a kuk uldesuek, alta ng dirkak el sal kmal mo uaisei, ng di A kumerang el uasei a program er a Kausisechakl me a program er a rua Moses er a rolel a se ng ngar er a uldesual me a rechad er a news a mla rullii el orullii me a rechad er a Belau er chelechang a mla mo telkib el ngar er ngii a question er tir el mo er a kabelment er tir. A kumes er chelechang e ng mla mo diak el ua ngar er a mong el di president a kora di diak lokerang el mo el kuk mei a sengkio, ng kuk mo start el campaign. E le a kumes a press conference er sel obong, e kom oker a ker el a kumerang el uasei a rechad er a beluu a melekoi er kemiu me kom oker. Me ng mla mo er ngii a cheldecheduch. Ng di sel kumes er sel hearing e ng diak lungil cheldecheduch. Ng diak el cheldecheduch el osiik a solution. Ng ua el dul uasei kemiu a mekngit. Kemiu a mekngit. A rechad el olbiil a uasei kemiu a mekngit, kemiu a mekngit. E omko te mo chelellakl el omdasu e tir me te dirrek el mekngit le sel review er a budget e ng diak el check aika el tekoi. Ke medengei a kulekoi er ngii? Le ngak a omko ngar sei e medengei ikakid a kuk uasei kmal, tia el budget ng address a ikel kmal mo ousbech. Le sel hearing a mle tuobed a sei a rekelebus a mo diak a kelir. Me a rekelebus a diak a temir. Me a rebulis a mekesai. Me kid a mla betok el grant er a Taiwan el mla CCTV me a ngerang el mo er ngii a meklou el udoud. E a ikel mle program er a public safety er aika el mlo merek el buil, a kumes e kede mla er a rua seat belt, me a registration er a mlai, me a ngerang. Me aikeng high priority er ngii er a blil a kelebus, el mla mo betok el rak el problem. Sei kid a point el kulekoi er ngii el uasei, somewhere e ng kede chedecheduch kung, e ng di ng dirkak bo de mera el chedecheduch. Se kdu mera el chedecheduch. Kele kuk e, ka bong, ka bong. Ng diak, ng ua a blil a kelebus a loruul er ngii er chelechang. Tia bla start er ngii er a se er a temel a Tommy. Uchei er isei a, di uchei er isei, e ng dirrek el government, mla, tia ua el problem er a ngar er a mong el dobal mei. Mla ta el dengar 100,000, ak medengei Interior a ngilai 100,000 el mesa. A kumdasu e ng sel taem e ng minister a mle Chin. E merekong e ngke kid el chad er a Merikel a mle, ke ng ka mlo mo SP er a uriul. Ngka el Rosenthal. Rosenthal, oi. E ng dirrek el mle issue tia el kulekoi er ngii el uasei, ng ngar er ngii a ta el judge a kora ulungeroi el melekoi el uasei tia el blil a kelebus a inhumane, ng diak el kirir a rechad el ngar er a. Me sei a kuker er ngii. Mla years, mla years, mla years, mla years, e me tiang, me lang. Me ng sel omoldiu er ngike el current el occupant er tia el obis el problem er a ngar er a mong, se ngerang kudmeklii le ng. Le ng, diak, diak. Le kulekoi le ng uasei, Hal, ak kmal mengelii a omelekoi er ngii. Ngera me ng kmal meketeketang el problem e tirka el chad er a Olbiil a chelebangel er ngii diak lorael e locha te oungeror er ngka el kuk chimo er a rechad. A le kulekoi el uasei. Kmal me beches me te oungeror er ngike el beches. Oi, ng ngar er ngii a point er a omelekoi er ngii. Ng di ngak a kuk omes er ngii el uasei, ng ungil a lemlak el oker. Le, at least e ng mla mo er ngii a chad el oker. Kom diak momdasu. Diak, ng di a mo loker, ng diak el ker a kekedei el ngar er ngii, diak el tia news a diak el beches el tekoi. Diak, me a diak el rua Moses a mengeteket a news, mengeteket el report a iang. Di kulekoi er ngii a uasei, kede, a ta er a sebechel el solve er tia el problem er a blil a bulis a beches el jail. Me ng, el a te meruul sel beches el jail, e ia me sel bo lemerek e ng se ng sebechel el solve aika el problem er chelechang. A lsekum ng uaisei, a lsekum ng sebechel e ng sebeched el kmo se solution is ongoing, di dirkak el bo er sel. Ke medengei, ng a tirke el melekoi er tiang ng diak dulii, ak kumerang el uasei ng mo happen. Ng diak el belkul a se a bo lebeches a blil a kelebus e ng mo diak a problem. Alii, kobes, a management ng mo beches a blai er a rang, ng di lengar mekngit a rechad el manage er ngii, ng diak bo lungil. Tia el blil a, tia klou el problem el diak di el sel ministry. Ak kmal melekoi el uase tia kid el program a mle soad el meruul er ngii el mo er a rebek el minister. El uase at least mo ouchais er a rebeluu el uase ngera kom meruul, kom kilel er ker, aike el moruul el ngar er a uldesuir a rechad. Sei kid a point el kulekoi er ngii. A uchul me ng klou a rrodech, tia kid, ng mera tekoi er a tax. You see, ng bek el tekoi el bo doruul e ng kirel ngar er ngii a plan er ngii. E le even sel hearing a, ng dirk ngak a mla ngar er a betok el hearing er a US Congress me a kumis. Sel loker a chairman e ng uasei, a last time el de meet, a lsekum tia kid a subject, e ng mle ongetel el kebesengil a buil e mekerang, e aika kid a mle tekinged el meduch er tia el hearing el kirel a blil a kelebus. Soak el mo medengei el uasei, sei kid el taem el mei er chelechang e ng ngera mla meruul el kirel aika el problem. Tirka, they don't even have notes for those. Te di kuk mo mdesuii a beches el questionnaire el mo. E le ng kumdasu aike el a diak el, le ng diak kudengei e ng di aike el hearing el ngar er ngii te publish aike el hearing me kede, te merous el mei me kede omes. Ng diak di aike el mo er a TV me. Sei kid, le US Congress a, over a library ng ngar er ngii a books er aike el uasei, ng mla er ngii a hearing er a oingerang el klebesei, e rua taem el mengedecheduch, e aika kid a mle tekingir el kirel a subject. Se er a ki moruul er a beches el hospital, e te kmo uasei a last time el ngar er ngii a hearing er a hospital e mla ngar er ngii a buil, e tia el tekoi er a hospital a mle problem el mei er chelechang, e dirkak el bo lemerek. Oker a commissioner a sei ngera ke mla remuul er sei kid el taem. Sei kid el ta hearing, tia kid el hearing el mla er ngii er a se er a Wednesday a melekoi aike kid el tekoi el dirrek. E te uasei, a bebil er a question a mle ungil me ngak a diak el soak el di melekoi a mekngit, ak melekoi aika el tekoi. Ngka a mla ta er a question a mle uasei, a lsekum le minister, vice president a melekoi el uasei, a lsekum ng somiu a lemereched el mo ungil tiang, e beskak a $2 million me kmal mo rullii sel blil a kelebus me mereched el solve tia el problem er a blil a kelebus le ng diak a space. Se kumdasu e ng diak el sal ungil answer. Le ng medengei el uasei a $2 million is not gonna be available in this fiscal year nor next fiscal year. Le kid a ngar er a situation el doleng a udoud el kuk. Ng di ngar er ngii a tekoi el sebechel el meruul between now and that time. E ngii a mlo el bak el mei el answer er ngii me ak rongsi. El uasei, ng locha sebeched el remuul a ruum er a Melekeok me a Ngardmau er aike el substation, e move er a rebebil er a rekelebus el mo. So why can't we do that? Me ng ngar er ngii a rechad er a Olbiil el dirrek el mlo mengedecheduch, including a Senator Kuartei me tirka a mlo melekoi el uasei, a lsekum kede di melekoi aika el tekoi el kuk mo merek e mo kairirei e diak a ngera el meruul, why are we here? Merekong, lak di dolekoi aika, kede waste a temem. Ng mlo er ngii aike el tekoi el medung. Me ng le ng, el kuk mo a kirel a tekoi er a oversight hearing. Tirka el oversight hearing e bo lemerek e ng diak el kirir el follow up el kmo sei ng merek el tekoi. Tia kid, e ng diak el urerir a rechad er a Olbiil el mo. Tia kid kulekoi er ngii el uasei, ng ngar er ngii a ngerecheled el bek el chad, me sel bo doaisei el uasei, ng kemiu, ng kemiu. E a kuk mo omes er kid el uasei kid. Me kid a rechad er a beluu me ng ngar er ngii a ngerecheled el kirel tia. Le ng te mo mengedecheduch a rechad er a beluu le ng ngar er ngii a miltemall. E kilon diak e, a uchul me aika el hearing a ngar er ngii a belkul a budget hearing me a ngerang. Aike kid el tekoi a sebechel el mle dum. Ng ngar er ngii a chad el kuk, oi, ngak a keep a track er aika, a sebechek el uasei, e a kmal aika el, tia el problem er a jail el kora kmal meketeketang e diak el bo er a budget el ngerang. Me a rechad er a budget a kirir el omes aike kid. Ng kirir el mla note er aike e mo check el uasei, tia el budget a ki mekerang er ngii. Me ng mo address aike el priority er a rechad er a beluu. E ke medengei el ngar er a mle tuobed sel dirrek, me ak di ulecherechur, ak mo terrou el ulecherechur le kmal mlo. A Senator Remengesau el mlo, tia hearing er a blil a bulis, e ngii a oker a question el kirel a crypto. Me sei, tiang legal, me sei ng diak el tiang, tia kid a kuk question er ngak, ng di mla er ngii a lebo er ngii me ng ulekii. Ng kora diak kudengei e ng mla mo Te mla mo merael a obis el merous a wallet, ngerang. O, te merous a ikel. O. Tia a ngar er ngii a chad er a. E, o report el ngar tia el. E ko di diak dodengei, me tirka el chad el melai a wallet, a ko di dirkak el ask er tir el uasei ko ng soam el wallet, ng diak, e kmo er ngii el kmo msain, ko mo. Me ngka, aika kid el tekoi a kemedengei a. E se tirke el, e, lak mo bekid el mo wallet, mo, se alek, ak ousbech er ngii el example er tia el ikang. E le tirke el mo test a ikel. Kau ke ta er tir? Diak, diak, di chad er a government, chad er a government, diak, diak. Di ki mengedecheduch er tir, te mle mengedecheduch a chad er a media. Me ak uleker a technical question er tir. Ua se, me kede ensure el ua se tia el tekoi a sebechel el ousbech er ngii el mechas me a rubak me a ideiang me a ideiang. A ulemetechois. Le komes, e le se, e le denguu er a perspective er a chad el oureor. Chad er a government. E ng rengrir e te me tirka el chad el omet a ikel, e beches e kau se mo ousbech er tiang, mo ousbech er tiang. E kuk denguu er a, kuk nguu a answer er tirka el chad er a Ripple el me, e meruul tia el crypto, e te kuk se ng diak, sei a moktek. Le lak el sebechir el ousbech er ngii, e mo diak el sebechir el mechas me a rubak el di nguu a ousbech er ngii. Tirka a osiik el uase, te osiik a ngelsengesel tia el tekoi. Me ng kirir el di nguu el mestemetechii el uase ka mesa, ka desa el kmo se ng mekerang. Me tirka te guinea pig er kid. A ta el ng kirir el subii tiang le mo diak el kmo se ng ngerakl. Me ng diak, a kid a diak a temed el experiment, kid a chelebangel er a. Ng diak el sebechel, diak el experiment le ng diak el sebechel mo tekoi, se part of procedure el osiik el kmo se tiang sebechel viable er Belau, ng diak. Me lenguu el mo er a rechad er a Merikel tirke el ta. Ng diak le ng ngodech, ng kirel Belau. Ng diak a tia, it's technical, ng kmal kirel Belau. Sel mo, ulak explain el uaisei. Ng diak le ng tekoi er a tech, sel de test, e ng kirel, ngar er ngii a rolel el kirel test er ngii el kede osiik a ngelsengesel. Kede se ng beta testing. Sel de beta test, e kede test er ngii sel, ng diak de test er ngii er a klok, kede test er ngii er a, kede try el mimic er a sel group el bo dousbech er ngii er a iang. E lak se irrelevant el mo point. A point a kmo se, aike el procedure a teletelel a doruul er tia el tekoi el mo oureor. Di sel kuk denguu er a perspective er a government me tirka el chad el oureor, e me kau, me tia el perspective er kau, e ng kora klebelung er a bta. Ng klebelung le, ng tirka el test er ngak, ngak a. Ng diak el test er kau, te test er a tia el system. Me ak, kid a chad er Belau a kmal simple, e. A lsekum ke songerenger tirka el. Ng diak, di sei kid a kulekoi. O, di sei kid a kulekoi er ngii a rubak. Alii, tia tekoi el ngar er ngii a teletelel doruul er ngii. It's wrong time. Ng diak, you can say it's the wrong time, me aika ng di, ng diak, se perspective er kau. Kau ke oldubech er ngii. Ng diak, diak tekoi el oldubech er ngii, ngak a oldubech, ak melekoi er tia el tekoi el uaseng. Ng diak el tekoi er tia el, ngak a mesaod er tia el tekoi er a crypto. Ngak a melekoi tekoi, ngak a melekoi, sel loruul a, what, sel loruul a, sel a chad er a government a loruul a ta er a tekoi, e a chad er a beluu a soal a meruul a ta el tekoi, a ta er a tekoi. Ng ngar er ngii a teletelel a tekoi sel moruul er ngii, e a perspective er a chad er a beluu a uase tia mekngit or tia, ia. Mekerang differentiate er sei kid? That's my question. Mekerang differentiate er sei a lsekum ng diak mekerang. A le ngar er ngii a kbelii tia. A priority er a rechad er Belau er chelechang a kumdasu e ng kmal cheroid er tiang. Me a kulekoi er ngii ng diak, ak diak, mobes er a priority er a rechad er Belau. Ak understand. Mobes er a priority er a rechad er Belau. Diak. Diak kusaod er sei. A le ka, ak melekoi er a kmo sei. Le ng sebeched el nguu el mo er tia el omngar er ngii, e. Kede mekerang e medengei el kmo sei, kede mekerang e medengei el kmo sei. Le ng halak nguu el mo er tia el issue er a blil a bulis. Kede mekerang e medengei el kmo sei, aike el policy el bla el issue er a president tia el mo osiik er a beches el mo director er a ikang me a ikang. El try, maybe he's solving another problem with that. E kuk rechad er a beluu a ngar er a side el uase, e kuk question el kmo sei, e le ng kuk mo choit er a. Ng mera er a perspective, me ak kmo sei, ke mekerang differentiate a ikakid el kmo sei, it's the right solution. Me sel kuk sel lomes er ngii a rechad el kmo sei ng wrong solution. A le ng dirkak a, ng dirkak a complete er a kulekoi. O, me ka bo. El uasei, a uchul a kmo sei ng betok a problem er kid. Ngak a kuk omdasu el uasei a lsekum ng a rechad er Belau a kot, me a lechub e ng kau, ke tuobed er a ngerir tirka el merreder el uasei, kemam a kiram el serve er kemiu. Er choi chelecha el taem, e a kumdasu e ng kirir el mo medengei a bek el tekoi el bo moruul. Le lsekum ng onair a uldesuir, e ng mo er ngii aika kid el problem. Number one, tekoi er a tax a uchul me ng ngar er ngii a problem er ngii, ng dimlak bo dungil el kmo er a rechad er a beluu el uasei tia mekerang. E le tia kid el melengel el mla mo, kede mla implement er ngii e le te uasei, aki mo introduce a 11 el amendment. Kulekoi er ngii el uasei, we have to be part of the problem. E mengedecheduch el kirel, me te mo medengei a uldesued e mo meruul er a tekoi. Ia, tia kid a understand er ngii. E tia el tekoi el molekoi er ngii a, ngak a lsekum, tia di ua ia. Diak, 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 ka mla misinterpret a tia. Tia kid a tia. A point a kuk uasei, le ka nguu a eleuel el mer tiang el losaod a ta. Ia. E ng bo el ta subject. Diak, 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 tia subject, tia subject er kau. Alii, kid a mo 2 hours el dengar tia. Ng di ungil, ng di ungil tia station er kid. Bo, bo. Ng di kuk kulekoi er ngii, e a kuk uasei le, I know ke mesaod er a kuk uasei, a rechad er a perspective er a rechad er a beluu a kirel a government me ng ikel, e ngeseu a rechad er a beluu, ngeseu a rechad er a beluu. Ng di a rechad er a beluu a dirk ngar er ngii a tendency tir el mesa, te mesa a tekoi, e rullii el mo problem when it's not a problem. Ng ngar er ngii a bebil er a issue sel domes e ng, like, ak nguu a example er tia el tax. A mondai er a beluu a mondai a kmo sei a stoang a di ngasech a cheral a kloklir. Di ngasech a kloklir er tia el PGST. Ng di sel issue a mla er a ngike el chad er a stoang el dimlak el misunderstand er a ikel di ngasech a cheral a kloklir across the board el mengebuul er a chad er a beluu. E kid a mo blame er sei kid el, sel part er a tax el sel, tia el PGST er a mle reaction er a chad er a stoang el mo er a PGST. Me ka mo sa, me a kulekoi er ngii a sei, a rechad er a tirke el mle kot el ulsisechakl er ngii a mlo uasei, ng diak el bo er bab a cheral a klalo el kmal ua ngerang, ng di uai a ikel, ngar er ngii sel lolekoi er ngii el tekoi el uasei, ng diak el sal kmal change a ngerang, le ng diak ki bo mo olab betok el udoud. O, diak, sel lulekoi er ngii. Sel lulekoi er ngii a, me ng diak el sebeched el blame er tir, le ng diak lodengei enough el kirel, me te di oba sei kid el uasei, ng diak el kirel mo ngodech. E kiu el mo ngodech me ng problem er a rechad el implement er ngii me a rechad er a business me te dirrek el mle sorir e a uriul e tirke kid el mlo meruul a petition. Di, me kid a mo find out a tekoi me kede mo. Ng di ngak a kulekoi er ngii a sei, aika el beches el program el introduce. Kid tia el dirkak, ng diak el betok el chad er Belau a mla mo meduch el ousbech a credit card me a ngerang. E kid a mechar a kuk ta er a level er aika me ak bo ongdechel el ua ikel molekoi el uasei, te tela el chad er Belau a mo sebechir el ousbech er tia el tekoi er a crypto el lsekum ng mo oureor. A bo loureor e ng locha. Sei kid, for the record, e ng sei me ng ua ngera er a majority er kid el chad er Belau el dirkak. Ia, le, sel tekoi el lulekoi er ngii a rebebil er a, sei, hal, hal. Oi, ka mesa, sei kid a, sei a kulekoi er ngii. Sei kid a kulekoi er ngii. Ba. Sei kid el, ia, le, a kuk tenguu er a government, tirka el kuk government el implement er tia el program. El meruul er ngii, sorry, el meruul er ngii el mo tekoi, tia el crypto me a PGST, tia el program, tia el beches el program introduce. Te introduce le ng ngar er ngii a kuk reasoning er tir, sel kuk losaod er ngii, ng uasei ng mla mo kirel. Me a tax reform a mlo keteket el kirel el meruul, e dirkak el meruul, me te implement er ngii. Tia el tekoi er a crypto, a te di, te try el meruul er ngii el uasei me a beluulechad a mera el mo er a digital payments me ng te osiik a rolel e oba Belau el mo er sei kid el ua bebil er a beluu di mla mo digital a payment er ngii el rokir. Ng di sei kid el, like I said, el sebeched el introduce a ikel beches el tekoi, el a kmal ungil intention er a government el meruul a ikei. E ng sebeched, ng sebeched a lsekum ng priority er kid kuk. Mo bo er a chad el diak el sebechir el support themselves. E momdasu e ng ngar er ngii a temir el orrenges er tiang, me ng bai uchul e ng mo er ngii a kuk klou el cherrad. Oi, a point a kmo se kelel ngar er ngii a resorir. A resorir. Kid a di ngar tia el mesaod er a sel ikang di engage er a rechad er a lechub e ng sel, ng ngar er ngii sel sei el kmo se kede ngar er ngii a, tia ngar er a klel sei el do rullii a tekoi el chetil a rechad e ng di mo ungil er tir in the long run. Tia kuk, I'm not saying el kmo se tia el tax me a crypto mo ungil er tir a long run. Ak di melekoi a ikel issue er a government el sel implement a ideas er ngii a government el mer kid a chad er a beluu, e kid a chad er a beluu de ngar tia el di kmo se tia el mistake, tia mengebuul er kid, tia mekerang. And perhaps e ng sel loruul er ngii a government el omdasu er a future er kid e kid de sal kmal, you know, ak di soak a denguu se kid el perspective le ng kora, le kede di pum e kora ua duk ua sei, te mla obes er kid a government, obes er kid a government. When ng locha ikel bebil er a program me ikel implement e te omdasu er a future er kid, e te omdasu er a, lechub e te address a chimo er a problem e kuk tia kede sa. Ng diak, ngak a kmal, a uchul a kmo sei ng ke mlo telkib el mereched me ng dirkak outline er tia el tekoi el mo er ngii. A kmo sei ng kirel mo bleketakl el mo er a rechad er a beluu el uasei, ngera ki meruul er ngii el kiriu el address aika kid el concern er kemiu. Le ng whether e ng mekngit a uldesuir me a ngerang, e ng di tir a diak el kired el mengoit er tir. E a lsekum a rechad er a beluu a sorir a ngodech el tekoi, sorir el meruul er a economy, sorir el meruul a delengcheklir, e kid a melekoi a advance el tekoi el dirkak el bo lodengelii, e a kumdasu e ng mo er ngii a problem er kid me tir. Me sei kid el kulekoi er ngii, a bla soak el melekoi er ngii a outline er a mo teletelel a dorurt er ngii el mo a ter er a uldesuir a rechad er a beluu. In other words, ngak a classify a problem er a rokui el mo beluu el mo independent, el mo blechoel el mo er ngii aika kid el problem er tir. Me ke sel beluu, a beluulechad a di mo independent e diak el bo er ngii a problem er tir, le ng either ngar er ngii a oil er tir, ngar er ngii a way er tir el melai a ududir me ng mo er ngii a waste e tir a di sebechir el take care. Ng di kid a kmal metacherbesul le kede kmal ousbech a udoud e diak a rekid me kede melai er a ta er a rechad el me omekeroul er a kabelment er kid. Ng kired el kmal mo kerekikl el diak el kired el di waste a udoud. E a evidence er ngii a mla me tuobed. Kede ngilai a betok el udoud er a bo dileakl er a 1994. E mla chemoit el mo diak, e dirkak a ngera el derellii. Me ng kired el mla learn er a lesson er sei. El ta er a problem er ngii tia kid el tekoi er a budget. Le ng aike el mo er a budget a diak el bo lomechell a bebil er a udoud. E sei a bla promise er ngii el okiu a compact el mo er a rechad er a Merikel. E a kurrenges e a compact a mla mo uai a ledu el uasei, mluut el mo ngmai a betok el udoud e kede ousbech el mo er a ngar medad. E sel tekoi a dilu el uasei, aki meskemiu a seed money, e kom ousbech el build er a economy er kemiu. E a mlo mistake kuk kumdasu el uasei ng mle kngtid, dirrek el chad er a Merikel a mle take advantage er kid a medengei el uasei, tirka dirkak a ta el ngar er a ua ikal capitalism me a tekoi er a kabelment el uaisei. E meskid a betok el udoud me kede ngmai el dongereng. E dimlak domdasu er sei kid. E a sel kumes er kid, e kede, e tia el beches el MOU el bla de sign er ngii a ua ledu el uasei, mluut el meskemam a udoud me ki bo mousbech a federal grant el ua ki bo part er a Merikel. Ng diak a ledu el uaisei el mlo soam el mo part er a Merikel, e ng di ikel udoud el omeskid a sebechel smuld a kabelment er a Merikel er a future e kid a lmuut el mo er a square one. Di uai a Siabal me a Merikel a bo lemerek a mekemad. E te mla mo merek e kaiririid e kid a dirrek el dirkak, dimlak de sebecheklid er a ikei. Te bai kumes a ikel tape er a ngke kid el Father Hazel, ngke el meruul a ikel history er a Micronesia, ngar er ngii a blai el bai el tilemall a rechad er a Merikel me a rael a tilukou el tomall a soal er ngii me a uase kede meruul el mo beches e kairirid e mechikid kid tia el uaisei el mei. Me ak uasei, ng kirel a kulekoi, mle soak el outline er ngii el uasei, ng kirel a leadership er kid me kid el chad er a Belau el mo kmak e mo ungil a cheldecheduch el diak el uaisei el kora kautelechakl. A cheldecheduch el uasei kid el kora de move forward. Le ng a kuk uldesuek er ngii a uasei kid el me lmuut er chelecha el taem, kede mle declare el mo independent. E merekong e a kumes er kid e ng diak doureor el kirel sei. Kede oureor el soad el depend er a ta er a beluu el mo take care er kid. Ng aukai, ng di sel kumes a omeruul e ng uaisei. Me a betok a issues er a Belau el bla deteu, e di meleu, e di a cheldecheduch el kirel e chemoit e diak bo derekui. A ta er ngii a ikal a tekoi er a pension me a tekoi er a SS. Ng mla mo merek a study, ng mla meruul a llach, e medechel. Me a lechub e te mla mo merek el meruul a ikel program. E dirkak domes a end er ngii, e kuk mo open a bebil er a tekoi. Me kede mo mechesang er ngii, e chemoit a ikel mo el mong, e ng kuk bo merek a 5 years, e kede kuk lmuut el mo, a lii tia me a diak a udoud er ngii. Aike kid a kulekoi el tekoi el uasei, ng kirel mo er ngii a policy el uasei, ngera ikel immediate el need el ak mla melekoi er ngii tia el bo dechelebangel. Le ng lak deruul e ng mo er ngii a problem er ngii. Immediate problem, meaning within 1 or 2, 3 years e ng mo er ngii. Aike kid a identify, e assign a priority er a within those. Le ng di ikei kid, e diak el sebeched el di take care er a osisiu el taem. Le ng diak el sebeched el take care er a tekoi er a SS, me a tekoi er a pension, me a tekoi er a jail, me a tekoi er a juvenile problem. Aike kid el betok el problem el dolekoi er chelechang. Tekoi er a ukeruul er a hospital, a kar, diak a kar, aike kid el tekoi. Kede ruul aike kid e merekong me dengchokl, e kirel a chad er a beluu me a leadership el mo kaudengei el uasei ngera kede mo er ngii. E merekong, me sel letobed a budget er a 2024, e ng ultuil aike kid el sorir a rechad er a beluu me a rechad er a Congress e te mo merek er ngii el uasei le bo loua ngera budget. Me ng kirel mo er ngii a policy el set er a direction er a omengetmeklel tia el babier. Ng ngar er ngii a justification er ngii el uasei a udoud a mo er a blil a bulis, le ng mo correct er a problem er a jail. Le ng klou a belkul tekoi el rechad a mad. A kumdasu a priority er ngii a kirel mo higher than what it is today. Me a uchei er a losuub a rebulis el mo mekerang, el okerang, e ng kirir el mo take care er tia el tekoi er a budget. Me ng diak a lluut el mad a chad el okiu sei kid el teletael. Sei kid a mle kora uchul a hearing er a Senate. Ng di dimlak a rekir. Ng kora uai a blo el teleu el medechel el uasei, oi, ng mle tuobed a problem me te mle kora mengedecheduch el mo er tir, mle meringel tekoi a lolekoi el mo er tir, me tir a te mle mengedecheduch er ngii el mo merek, e merekong e diak dodengei, ng kora dimlak a bo el tuobed el uasei me ngera te mo agree e Vice President el mo implement. Ng kora di me a kuk dilu el uasei ak mo remuul aika kid. Attorney General a dilu el uasei, oi, kom lak mo ikel somiu, e a kumdasu e ng ungil uldasu me ak mo check, e merekong e meruul me a next el bedemik, e ak ouchais er kemiu el uasei ng ngar er a mlo sebechel me a Te melekoi el uasei mrellii a Senator Tellames a melekoi er a AG el uasei mrellii a plan er kau, e mlii a budget a ochur er ngii e ng ua el dulu el uasei beskemam. Ng di sei diak el kirel el mo er tir, el di rellii el uaisei. Le ngka el AG a ngar er ngii a bos er ngii. Ng kirel el rullii mo through er a channel, mo through er a obis er a president, me ng mo er a budget er a president. Di ua tia el tekoi er a compact er a rechad er a Merikel, kmal omes a ikel system. Te uasei, ng meruul a president, a President Biden a meruul a budget el mo er a Congress, me ng soal aika el ochur, me ng mo tmuu er a budget el mo er a Congress, e te mo kongei er ngii me a lechub e ng diak. Me uaisei kid el teletael a kired el okiu. Me sei kid a kired el set er ngii. E ng mo er ngii a tekoi er a kuk beches el hospital, kuk beches el example. Blil a kelebus a locha mla mo kirel mla mo merek, me ng diak. Ng kirel mla mo er ngii a uldasu el kirel sei. Me kede, a lebo er ngii er a budget er a 2024 and 25 e ng uasei. Ak kuk di omdasu er tia el hospital a mla mo mechut me kede tuobed er ngii el uasei. Sei a loruul er ngii e te ultobed a 9 million el mo kirel a design me a engineering me a study er a site me a ngerang, e uasei sel meruul aike el mo merek e mei, e kemam a kuk otobed a udoud el kirel a actual construction. Mo merek, e aki otobed a udoud el kirel a purchase a equipment er a chelsel me a bed me a ngerang, X-ray machine me a ngerang. Aike kid el steps a kirel mo er ngii, e mo er a authorization bill er a budget, me a lechub e ng mo er a record er a budget office, me te kauklatk el uasei alii tia kirel mo tmuu er a budget. Me ng mo medechel a bebil er a tekoi el ngar er eou a priority er ngii a ike tmuu. E a lak, e te kuk mo lmeng a udoud el mei el omkuk er a kabelment. Ike kid el tekoi a ungil el kirel. Ngak a kuk melekoi er a solution er a what needs to be done now. Ng ua le kuk e. Diak el kirel mengiil. Ka bo. Me a ngera sel momdasu. Tia a diak loruul er ngii el government, a sel di ngar er a osengem. Ng diak loruul er ngii. Ng a lsekum te meruul er ngii, ng dirkak a ta el bo el tobed me desa me a lechub e bla lebo er ngii a hearing el omelekoi aika el tekoi. Tia kid a kulekoi er ngii, e ngak el uasei, I'm glad you asked that question. Kede di a cheldecheduch a uchul a kuk uasei. A kot e ng dimlak a cheldecheduch, dimlak a omeruul. El a mla mo er ngii a cheldecheduch, ng di ng diak el correct el cheldecheduch. I mean, diak el correct. Ng diak el cheldecheduch el rullii a action. Kom medengei a kulekoi er ngii? Me ng ngera el cheldecheduch a sel rullii a action? E ng mo er aika kid el kulekoi el Olbiil a sebechel el uasei. El me budget er a president e te uasei, kmal, aikang ultirakl aike el mla me tuobed el issues er kid. Sebechir el kmo aike kid el tekoi. Ng di a rechad er a Olbiil a diak loruul er sel chelechang. Te bai, ng kmal di ua tia el tekoi er a audit el dirk mla er ngii tia el conference er a audit. A audit a kot el last el omeruul er a tekoi er a government. Ke mla chemoit a udoud el mo merek, e tir a me check el uasei, kultirakl a llach e mengoit, oi, ng tilaut a llach. Me ng ungil me ng mla mo merek a audit er a hospital. Oi, a udoud el ngilai el ulengoit el okiu a llechul a omengitel a udoud, mlo tmuu er a budget e tuobed me ng mla mo merek me ke mo mes el uasei aike el problem el lullekoi. Ng tela el basent er ngii a mlo ungil me a lechub e ng mlo mekngit, me a lechub e ng dimlak el change me a lechub e ng bai mlo mekngit. Sei kid a tekoi er a audit. Me kid a blitok le kede mo er a mla metemall, me a corruption a mla dubech el mo merek me te mla mo tutakl a rechad, le ng audit a uchul. Ngak a melekoi er a preventive me a lechub e ng advance el bo derellii. Le tia el, ak lmuut el dulii tia el tekoi e ng telkib el ikang e ng di ng klemerang a uldesuek. Tia el government er chelechang a government el react a tekoi el tuobed er a news me a rechad er a beluu. Ke medengei? Ng diak, a leaders a diak el kirel uaisei. A uchul me te kmo ng mo president e kirel ngar er ngii a vision er kau me a ngerang. Ke mo lead er kid. Tia kid a, el a kurrenges er ngii e ng ua el dul uasei. Kom mo melekoi er kemiu a rechad el ngar er a conference a melekoi er kemiu, including a president a uasei. Kom mong e kemiu a kmal klou a belkemiu le ng kiriu el orrenges a rebeluu e me ouchais. Ng medengei a kmal rongesii sel tekoi. E kuk bltiakl e ng uasei, kid a ngar tiang le ta er a beluu a uchul e kede ngar tiang. Engdi me a even sel kungek el kuba sel chad er a Belau a kot. We really need to know el uasei ng mekerang e bo er isei. Kid a diak dosaod er sei. A dak ka mo uaisei el ngar er a sei, ke omdasu. Ia, ngak a di opinion, ngak a di soak el chad er a beluu. O, ng di ngak a, ng di tida okri. Ka dirrek el part er a problem a lsekum chad er a beluu el uasei ngak a diak a uldesuek. Ng diak, ng di a point er tia el soak el tobed a uldesuek, el tobed a uldesuek a chad er a beluu. Ngak a di facilitate er sei. Me lak mo, e lak, ngak a role er ngak a di el tobed a uldesuem. Me lak meskad a, lak kuk metiil opposite el kora. Ka bong. E a kuk le, Ak nguu a, el a sel kuk sel emotion a kausisechakl a. Te dirrek sel lebo dengchokl tirke el rubak e ng, tirke el teua el rubak e te blechoel mo, blechoel kakerous a ikel ues el kmo uasei ng problem er a beluu, ikel kirel, er a taem e te mo kautoktok el kmo uasei ng ngera problem er a, ngera sel kmal ousbech er ngii a beluu. Me a question er ngak el eko er kau a uasei, me ngera el kid el chad er a beluu, me ngera government a bo lodengei el kmo uasei ngera isel, mo, ngera ikel kot el important el priorities er a rechad er a beluu, e ngera ikel diak. Le ng kakerous a isei er a rechad er a beluu, ngar er ngii a kuk di mesaod er a rua economy, me ngar er ngii a kuk di mesaod er a delengcheklir, me a. How does, me ngera, a lsekum ng sebechem el nguu a dengua el kora Surangel el uasei, me ngera om identify ikel problems er a rechad er a beluu e ke kmo mo ngar er ngii. Me ngera bom identify ikel. Ke mla dulii a tekoi el dimlak el sorir a rechad el melekoi er ngii me a lechub e loruul er ngii, e ng di te mla mo meruul, te mla force, te mla force er kid el mo meruul. Kirel mo er ngii a rechad er a beluu a uchul me tia el program el doruul er ngii a se government er kid a ngar er a cheled. Ng kirem el mo medengelii a role er kau er a chelsel a government. A chelsel a ngerachelem el mo er a government er kau. A uchul me kede melekoi el uaisei, e ng ua klak kmal mo kbo aika el tekoi, kmal mera el tekoi. Tia el government kid a milleketek er ngii. Me a lengar er ngii a kngtil e ng kid a mo correct er ngii. Ng diak, te mlo er a rengrir, te mo oleker a rechad er a ngerang. Tirke el professional, te ngar er a ngklel el chad el mei me te correct er kid. El diak lodengei a culture er kid, te ngoikid el mo er a diak el, me kede kuk mo kai. Ng kired el mo olellakl el omdasu e kid a ngar er a mistake el doruul. Me ng diak di repeat. E kuk mo rullii a ta er a tekoi el mo merek, me kede mo medengelii me a next time e ng diak de luut el mo er ngii. A kulekoi er ngii a ng diak de participate er a government. A rubak a kumes er tir me ng ngar er ngii a role er tir, ng di ng diak el exercise er ngii. A kuk uldesued. Ng di osisiu el tekoi e ng di kid el rokui el involve er ngii. E a omko, let's say, ng dimlak a tia el program er a Kausisechakl me a, e ng ngera ng remuul a government el kirel. See? Se er a ngera mo, lak aika el program. E ngera te mirruul. Ng dimlak lolekoi el uasei a rechad er a beluu te kmo el mo ngerang. Me a uchul a kuk uasei, mera el mo involve er tia el tekoi. Sei kid a kuk answer er ngak el kirel tia el tekoi. E ak medengei el uasei, ng ngar er ngii a rechad el diak el sorir el melekoi aika kid el tekoi, me a lechub e ng diak el sorir. Te kuk uasei, te kuk mla er ngii kid el ngiltiterir el mo meltir a oungerachel er kid. Ng di ngak a kuk ngodech a uldesuek el uasei, a lsekum ng diak lodengei a soam, e ng ngar er ngii a possibility el diak leruul aike el soam. A da, ngak a uai, ngak a even a kurang er a blai el ngar er ngii a kuk uasei ka mei. Tia kid a teletael el ngar er ngii er chelechang, somiu a dokerang. Le ng diak di le ngak el ta el kiei er tia el blai, ki betok el chad me a kuk er sei kid el kiei. Tia kid el tekoi a kulekoi er ngii el uasei, kid el chad er a beluu a dirrek el ngar er ngii a fault er kid er tia el misconception er a government me a miscommunication me a ngii el tekoi me ng diak el kired el mengedecheduch el kmal blame er a rechad el ngar er a deruchall. Chelechang ng klou el cheliseksikd el tekoi le ng a hearing el kulerrenges er ngii a question er a chad el chederedall er a ta er a rechad. E kmo se kau ng diak el sebechem el mekerang, ng diak el sebechem el mekerang. Me ng mla kmo el uasei a ngak aika kid a ngerechelek el kudengei. Me ak meruul aike kid. Ng di berek me tia el melekoi el uaisei, berek mo check. Le ng diak lodengelii a system me a lechub e te mla obes er ngii el emotion er tir a mla ngmasech er ngii le ng mla mad a chad e tir a kmo uasei, kau ng diak momdasu, ngike el omko ng kuk mlo ngelekem e kemam. Mo personal el tekoi. Ng kirel el mo mei el a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kumdasu e ng tir a kmal klou a klisichir. sebechir el melekoi a mengedecheduch er a rechad er a beluu, me ng ngar er ngii a hearing er a budget, ng ngera me aika el state el lebisiik. Ng betok el tekoi er a government a sebechir el remuul. Ng di ng diak lomdasu er a completely el ngar er a uldasu el kirel. Ng kora sel kumes e ng, a tirke el mle uaisei e ng di sel kumes e ng kora part time el ureor er a ureor. E tirka part time, e tirka di mo hearing e merael mo er ngii. Ng diak. Ng diak. Ng di ng ngar er ngii a rolel e ng diak el uaisei. Ng ngar er ngii a rolel e ng diak el uaisei. Sebechem el lsekum ke metitur, I mean, me a lechub e ng diak a temem. E ng ngar er ngii a ikel udoud el lolai el meruul er a research me a. I see. Sebechir el kmo er a staff er tir el kmo sei, uchei er a hearing e ke mo ngmai aika kid el mei me ak mesa. Uasei ng ngera er aikang a sebechek el ousbech. Me a dirrek el diak a statistics er Belau. Dirrek te bo mchedecheduch el mo e mechakl el uasei ng tela el kelebus a mla mad er a jail. Aike el kirel ngar er ngii el information me a Vice President a sebechel di ouchais. E medengei me ng ka melekoi er tir. Ng diak lodengei, ng di a kulekoi er ngii a sei. A bebil er a taem e ng di merael a di uldasu, diak desal me ng ngar er a ikakid. A kulekoi er ngii a sei, kede kired el improve er a communication er kid el mo meaningful, e mo take action er a ikel dolekoi el tekoi. Sei kid a. Sei kid a, ia. Me kede ka temed me a kumdasu e tia kid el point e kid el emphasizing, el ng kired el mo emphasize a meaningful el, se kmo mo ngerang meaningful el kede el meaningful. Ia. Au, kede di mo ngerang. A kulekoi er ngii el tekoi, ng along that line, ng di kulekoi er ngii el tekoi a sei. Tia el oversight hearing er a Ministry er a Justice, a kuk di ta er a ministry. A kumdasu e ng osisiu el omeruul a kirel meruul kirir tirke el rokui el minister. El aika kid a beldeklel. Ngera ikel immediate el program er kemiu el moruul kirir a rechad er Belau. Ngera ikel short term el uldasu. Ngera long term el uldesuiu. Me a lak e te uasei ng diak. Me kede mo medengei. Le ngar er ngii a lebebil el domes er tir e ng locha diak lomdasu aikei. Ng ua, ng diak kudengei, ng di dirkak ta el kreng. Me a diak el llechukl er a budget. In fact, ng ngar er ngii a simple question el mla answer er ngii. Ng ki mle kirir el oker er tir el uasei, ka mo ochotii a organization chart er a Ministry er a Justice el uasei ng ua ngerang, ng ta report el mo er ta me a ta leng. Ng di sei kid me ng mlo er ngii a question er tir el uasei, kau ng chelecha el bla bo acting director, ngera ngklel e ke mekerang a omhandle er tia el blil a kelebus. E kuk mla er ngii a deputy, e kuk mla er ngii a, ngera me ke mla meruul aika el change el uaisei, ko olengit er a llach. Betok el problem. Me ak uasei, ng mla meskid a hint el uasei aika el rokui el ministry kirel mo soiseb er a osisiu el scrutiny or osisiu el omeruul a mo er ngii. E sei a uchelel a kulemdasu er ngii me ak mle ask er a president el uasei, kele ungil bo ngedecheduch er tirke el oureor, e kim kora chedecheduch el kirel tia kid. E ng milskak a ilmokl el uasei ng kmal sebechel. E tia kid el mla er ngii, me te meruul er ngii, me ng bai locha kirek el mo chelellakl e mechititerir me te meruul er ngii. Ak di olengit el uasei, le bo lechedecheduch el take action er ngii. El bo er a record, ng mla kuk di chedecheduch e bo lemerek, e bo lemerek, e kuk bo lemerek a 10 years e de lmuut el mo er ngii. Me a lechub e ng di temed me. Sei a last message er ngak el rubak. Ng diak, ng mla betok a temed e ke nguu a tekoi er a crypto el mei me ng. Ng diak, me a di mla kal. Kau mle introduce a crypto me ng diak a mei. Ngak a di mle soak el otobedii a, you know. Kom kmal mesaul el me a next Friday, de lmuut el continue a conversation. Next Friday. E merekong e kede mo announce. A le kede announce tiang, mo merek a show, mo merek. Ng merek el sel next Friday, me aika me a next Friday.